Ntawm no kuv ho yuav los qhia peb sawv daws, peb cov kwv tij Hmoob sawv daws na nrhiav nyiaj rau hauv internet no na. Tab mas kuv nrhiav tus nrhiav nyiaj siv uas forex, nrhiav nyiaj nws tus broker no mas yog ib tug broker uas nws trade tsis muaj swap na, tsis muaj swap mas yog nej cov phooj ywg sawv daws uas cov nws yeej uas tau kov tus forex los lawm na ces nej yeej paub hais tias nrhiav nyiaj forex nws zoo li cas na. Tiam sis mas tus kuv yuav hais qhia rau sawv daws no mas nws yog tus uas yus trade yeej tsis poob nyiaj li na. Tiam sis mas ib hlis no yus noj mas yus noj tau li uas ntawm 6 txog 10 percent na, 6 txog 10 percent. Mas kuv qhia nej tias noj li cas na, tus broker no yog tus broker UAG no, UAG Trader na, nws qheb nyob hauv ib lub kom nyob rau thev Dubai, teb chaws Sahas Ras Arab Emirates ntawd. Mas tus broker no mas kuv pom qheb rau nej saib os, qheb rau nej saib na. No yog kuv phom os. No mas yog ib tug broker xwb, tus broker UAG Trade na, live na, npas ntsis tiag os, saum no, saum no. Tus no kuj yog live npas ntsis tiag thiab. Tus broker no nws muaj ib co yuav muaj qhaj swap, ho ib co tsis muaj swap ne. No mas tiag yog buy mas muaj swap na, tiam sis mas yus tus broker no nws cov tsis muaj swap, ho tus no tus sell muaj swap. Nej ntsia tam sim no kuv phom hauv no na, phom hauv no yog tus uas nws tau nyiaj no yog tau 23.54, ho tus poob nyiaj tau 22 xwb na. Piv txwv tau tias hauv phom no, ob phom no kuv tau npuam kam nplais yog 1 dollar tawm lawm. Ntawm no mas kuv nyiaj tsawg tsawg kuv thiaj tso tau li no na, kuv nyiaj yog zoo li 189 dollar na. Ib phom no 125, phom no 52 na. Ces poob rau pas mas li ntawd na. Mas yus trade ib yam no mas yus tsis yog trade kom tau nyiaj cov nyiaj no na. No npuam 24, saum no npuam, saum no nws lob 25 na. Ces hauv no yog 22, 25 no pais lob nrog 2.59 lob nrog 0.17 na, ces nws tau 22 no. Ho tom no ces 24.53 no lob 0.17 xwb, ces tshuav 24.27 na. Ces yog koj muab xam cov nyiaj yus tau na ces yog 22.6 tawm no lob 24 ces yus tau 1 dollar tawm txog 2 dollar lawm. Ces koj yeej tuav ntev ces yeej tau nyiaj na qhov no na. Koj yeej tuav ntev tuav li ib hlis no ces ib hnub no yog nws, kuv trade uas 0.01 ntawm no xwb na, mas ib hnub mas yus tau yog 0.32 dollar na. 0.32 dollar ces yus tuav yoo li peb hnub ces koj mam li tau, uas peb hnub ces nws mam li tau balance nrog cov uas, nws tau balance nrog cov qhaj commission ntawm no thiab, qhov commission ntawm no thiab mus rau tus spread txoj kab liab no, txoj kab liab thiab txoj kab dawb hauv no na, kab liab kab dawb na, nws mam tau balance nrog ob qho no. Ces peb hnub ces koj tseem tim lob nyiaj hauv phom, ces dhau peb hnub mus ces koj yuav tau pib tau nyiaj zuj zus lawm na. Piv txwv yog qhov kuv trade ib lot na mas ib hnub mas tau 31 dollar li os. Ib hmo na, lawv xam ib hmo tau 31 dollar, tau 31 dollar ib yam no. Mas kuv tso video ntawm no mas yog kuv tuav, tam sim no kuv tuav ces nws yeej tau nyiaj mus lwaj lwaj li xwb na. Tam sim no kuv tuav ces qhov uas 2.59 ntawm no na, nws yeej tau npuam, nws yuav npuam 0.31 pais cun kuam kuv tua order ob order no na, mas mam li tau kam nplais na. Tiam sis mas nej ntsia 23 thiab 22 ces kuv yeej tau kam nplais lawm, yog qhov tom no ntau dua qhov tom no na, ces kuv yeej tau kam nplais lawm. Ces tuav kom ntev ntev ces yeej tau kam nplais ntau ntau pais li xwb na. Yog twg muaj nyiaj ntau ces buy no ib lot, sell no ib lot ces tau lawm xwb. Mas yus pawm npas ntsis mas yus pawm ib tug npas ntsis, yog tus npas ntsis yuav nce nkaus xwb, zoo li tus no na, npas ntsis 200 na, Tus no mas pawm mas ntshis los yuav nce nkaus xwb, ho tus mas ntshis 600 ntawm no mas yuav nqe nkaus xwb. Rau qhov tus no mas nws muaj support, koj yuav nqe mas support yog npuam, ho koj yuav nce mas support no yog tim lob na. Ces yus pawm ob phom ntawm no. Ces kuv coj nej mus saib na hais tias zoo cas na. Mas phom ntawm no mas ib pliag mas kuv mam tso tus link uas xav mam tus UAG ntawm no rau hauv qab video hauv no. Es yog tias leej twg tsis nkag siab los comment tuaj nrog kuv tham es kuv mam li qhia nej hais tias ua li cas na es nrhiav yuav tau nyiaj li cas. Yog koj muaj nyiaj hauv phom no ntau ces ib hlis no koj tau, piv txwv tias koj muaj nyiaj hauv phom no 100 dollar, phom no 100 dollar na, ces 10 percent ces ib hlis no yuav tau 100 dollar na. 100 dollar no ces yeej yog hais tias yeej tsis poob li na, qhov no yeej hais tias tsis poob li na. Ib hlis no ces koj tau li 100 dollar no ces tau 300 tawm nyiaj Thaib. Ces 100 dollar ces yeej ok na. Yog koj muab nyiaj tso twj tom bank ces ib hlis lawv twb tsis muab 100 dollar rau yus na. Koj muab ib phom 100 dollar no mas ob phom ces 200 dollar ces xam yog 6 vam nyiaj Thaib os. Tiam sis koj muab 6 vam nyiaj Thaib coj mus fam hauv bank ces ib hlis no ces lawv twb muab tsis tau txog 300 nyiaj ua cov swap los sis ua cov dom biaj rau yus na. Ces yog koj coj mus loo thun rau qhov no ces ib hlis no koj tau 100 dollar, 100 dollar yeej tsis poob li os, nej ntsia qhov no yeej tsis poob li os. Tiam sis mas yus tsum mus yaib nyiaj os, nej ntsia kuv qhov balance ntawm no yog 52 dollar, balance no 115 dollar na. Thaum twg phom no, tus phom tom no na, nws npuam 23, npuam 52 ces yog 75. Yog phom twg npuam ces phom twg tim lob ces koj muab cov nyiaj tom no yaib los rau tom no. Phom twg phom no tim lob phom no npuam ces koj muab cov nyiaj tom no yaib rau tom no, kom ua ob phom ntawm no nws tsis txhob laab phom na, es kom nws yeej, cov nyiaj yeej nyob hauv tas li na. Ces koj saib equity no na, no mas kuv coj mus yaib nyiaj, equity no mas tsum yog, piv txwv qhov no 100 mas qhov tom no tsum 100 thiab na. Tiam sis yog kuv mus rho tom no li 10 dollar ntxiv tom no ces nws tau yus luag ib yam os, tau 85, tau 12 dollar thiab no ces qhov no tau 85, qhov tom tau pas mas 85 thiab no thiab. Es kom nws tau ib yam na, tau ib yam, nws twb, nyiaj twb tsis tas tom no, nyiaj twb tsis tas ntau ib yam no na. Qhov no mas yog tias leej twg ua mas kuv mam qhia rau nej na. Tiam sis mas nyiaj tsis poob, tos nej tos kuv saib, yog uas txog uas lub uas tam sim no yog vas thib 16 lub 5 hlis ntuj na, 2018 no na, txog vas thib 8, tsis txog vas thib 8 lub 6 hli ntuj kuv mam tso dua ib thib rau nej saib na hais tias nws tau pes tsawg lawm na. Vas thib 8 lub 6 hli ntuj na, tam sim no mas yog lub vas thib 16 xwb. Kuv qheb order lub vas thib 8 tas los no, vas thib 8 nej ntsia order hauv no yog vas thib 8 lub 5 hlis ntuj 2018 na. Ces kuv yuav mus tua order rau vas thib 8 lub 6 hlis ntuj rau qhov tias ib hlis mas yus tsum ua li lawv hais tias tham kam nplais ib zaug, tham kam nplais ib zaug. Ces ib hlis koj tsum tua order rov qab qheb dua tshiab ib yam no. Koj yeej tuav ntev yeej tau ntau xwb tiam sis mas yus tsum tham kam nplais ib hlis ib thib, ib hlis ib thib yam no yus thiaj tau nyiaj. Mas kuv hais ib yam no xwb na, ua li no xwb yog hais tias leej twg xav ua no kuj xa mam toj kuv tus link es kuv muab tso hauv qab video hauv YouTube hauv qab hauv na, es kuv tso kuv tus Facebook thiab yog tias leej twg xav ua qhov no na, add kuv tus Facebook tuaj ua kuv phooj ywg es kuv mam li ua txais nej ua phooj ywg na es peb mam li tham tias yuav noj nyiaj qhov no li cas. Ntawm no mas yeej tsis poob li na, kuv yeej ua los yeej tsis poob li na. Kuv tso rau nej saib tias yeej tsis poob li lawm. Tiam sis mas yus ib hlis no yus tau 6 txog 10 percent xwb os, tsis tau ntau tshaj ntawd na. Yog leej twg xav tau ntau tshaj ntawd ces liag poob na. Mas kuv noj 6 txog 10 percent xwb na, mas yus yeej tsis poob li os. Koj niag tam sim no li kuv hais 23 thiab 22 ces kuv tau 1 dollar tawm lawm na. Ces kuv tso pais kom tau txog vas thib uas 8 li kuv hais ntawd na, ces kuv mam tua order rau nej saib na. Txog ntawd kuv mam ua ib qho video coj tso rau hauv qab dua es kuv mam tua order rau nej saib. Ok na, yog leej twg xav ua ces pais xab mam tom kuv tus link hauv no na. Leej twg yog xab mam tom los tau, tsis xab mam tom tau, tseem mus qheb lwm qhov tau tsis ua cas. Yog xab mam ces leej twg xab mam tom kuv tus link es kuv tso rau hauv qab no ces lawv muaj ib qho uas nyiaj me me aiv rau kuv thiab no. Yog tias leej twg tsis xav xab mam tom kuv tus link hauv no, yuav mus nrhiav tus Broke UAG no mam li mus xab mam los nyob ntawm nej na. Kuv kuj tsis tau hais kom nej xab mam raws kuv tus link no thiab, tiam sis mas nyob nej seb nej puas xav xab mam tom rau kuv, rau qhov kuv kuj los share kuv qhov experience no rau sawv daws tau paub txog kev nrhiav nyiaj na, rau kev nrhiav nyiaj hauv YouTube hauv no na. Tso rau hauv YouTube rau sawv daws saib thiab tso rau sawv daws paub hais tias kev nrhiav nyiaj hauv no zoo cas na, thiab yus tseem mus upload yus tej ID na, ID tej uas passport tej no na, upload rau hauv no thiab upload bank ib yam no xa nyiaj mus rau hauv. Nws kuj muaj chaw xa nyiaj ob peb yam thiab na. Kuv twb upload kuv tus, tiam sis kuv upload yog tus PayPal xwb na, kuv tus npas ntsis PayPal xwb. Ho hais txog ntawm kev xab mam hauv no ces yooj yim xwb. Thaum twg ua tas kuv mam qhia nej kov tam no na, ua tas nej thak tuaj hauv Facebook, kuv mam qhia nej kov tam no. Tam no ces yog rho nyiaj thiab vib thi kas uas muab cov nyiaj hauv do pais do los li kuv hais npaj tas, do pais do los ces xa tom no mus rau tom no, xa tom no rov qab rau tom no, yam no do mus do los kom yus cov nyiaj hauv no txhob tas, yam no kom yus tau noj cov qhaj swap no ntau ntau na. Li ntawd xwb na. Daim video kuv ua li no los rau sawv daws saib ua ntej xwb. Peb mam li sib tham hauv Facebook na, yog leej twg xav ua txog nrhiav nyiaj hauv lub taj laj Forex no na. Cov no mas tsis poob na, tsis yog zoo yam txhua zaus yus ua yus muaj poob muaj tau, cov no mas tsis poob li tiag, ua yeej tau nkaus xwb. Ok na, peb mam sib ntsib dua hauv Facebook.